Maremu, ke vidéo noxondo digamunu demande ɲa kamma. Hala maremme su ga di bire noxonda hajunga demande ŋa, dingira su ga di hajunga demande ŋa. Mais kan demandi moxo, kan demandi moxo, n xawa wutini kata hadamarenme ŋa, ke vidéo noxondo rin digamu ke ɲa kamma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu, o daga kuɲinci men xa jemu do xeeriya. Ke vidéo noxondo ga rin digamu be kamma, ken ni demande ɲa yi. Demande hadamarenmaxu noxondi, demande silamaxu noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala, a da hadamarenmen taga lampunte, a da hadamarenmen taga kontonte yi. Bo ken konte, a sabunda konte haqilun kara, konte heten kara, konte yonkin kara. Ken cabunda ŋa ni a hajun ŋi me tana yi, i haqilla ŋa a hajun ŋi me tana demande ŋa, ken ga na ɲa heten kara demande, a ga na ɲa haqilanu ŋa, a ga na ɲa conseil moxo masu a hajun ŋa ken. Mais o ko honu noxondo ga demandi moxonu benu wutu katime, xerexeren taxo ga rini sehe demande be kamma, yere ken xalisin kara, do nafaxanden kara. Ɲelli kun demandi moxonu, ni demandi moxon posire ɲa yi ba, ma menini. O ri digamu ke ɲa kamma ke vidéo noxondi. Alhamdulillah, sonunko demande ŋi do me naxa, i dalla, i ga me demana bire noxondi. Ken ga na ɲa naxa hayo, ken ga na ɲa xalisiya, wa me demana. Men ci mendi problème ke ga noxo be, ken ɲa demandi moxonu kuwani. O ga me demana moxonu ku benu. Ken po gebe a ri conséquence, a ri problème gebe sara, a yogo a ri golɲambe laxunu sara, a yogo da a ri na serenga, i ji kello no sere tana da ken ga taxunu, ma kama ɲagandi ɲi danga. Yo kun demandi moxonu ken ni problème ɲa sarana, an terin ti sahare, a rin ti a talalin ti problème ɲa. An na seren dema, sere be do demande gan xawa, a gan xawa demande ti kebe. Demande façon nan gaba. Xerexeren taxo hajunga demande be yere. Bawo, an ga xalisin kini sere ŋa sirene. Mais, an ŋa tu digame yogo ano suka kono ga tini ti Chinois nu ŋa tini, an bica seren xaranŋundi ɲexe yige ŋa, an na xaranŋu ɲexe raga moxo ɲe. Ba har ken digame me, awa kontono honne parce que an hara xaranŋundi ɲexe rage ke me. A ga ra na ɲexe ke raga koto sada ga ran. Aha, a halle ɲexe ke ɲana kammo. Ɲexe ke ga na go ba maxa ɲana kammo. Kebe sirengeni, a ga ɲexe kebe ragana, an na ɲi la xaranŋundi ɲexe ke, a ga gagana moxo be. A ga ho kitana tayi moxo be, a ga ho tono kitana. Parce que a ga na xempinanti na yiga bane, an terin ho kita kendi. An na ɲille, an ga jagu, an ga ho kitana kendi. Bo ke ɲa hasiki, o na bitigi, an na bitigi mpaga, an na kini yogoy. Bitigi ke sinenda kalla su daga ga hunga. Parce que a wure ne, o ndi taga ɲexere ke, ɲexere ke hala ga kebe kitana. Parce que an ga ɲini jagunde heranta maxa expérience nte, a goton taxun ta maxa, a ma jagunde xara. Kata an ga seren dema, an ga mulana dema kebe, a na xara na yaxete hana ga na ro ken noxondi. Awa yere sina awa telle kane. A do xadi parce que o dalla demandini, an ga xalisin kini sere ŋa sine, sine ga na kara xadi, an na i lame kine, walma, ken ga na ɲeme xara, an na i ler katanga. Bon, an ga na jate laga xalisi be o ga demandini, o ga kinni me demande ŋa. An ga na kun ko hame sinan jatu ŋa xalisi ke be ɲan, liki geli son ko daro terende ŋa ga kinni me mo. Mais kemma tampiyen do misikina ko ma xata. Parce que a ga na ɲeme toujours a kama ŋa i lerni kile lo hotana de. Bon, kem demande, o nta tin demande he, mais demande kutte ɲani, a ma timme. Parce que o ku demande fo sere ŋen ke be, an na sere ndema haju ga ntaxa kiɲana ke ŋa, i minar sigi ti du. Ke yani demande ŋa. Bon, ken xa nta ɲa nanti xalisi juran kine yi, non, fo kanna o na me ya demana me gotondi, xalisi nga kitene moxo be, ay mera ga ri du tu xumbene, a ga gollini, a ga sikki ti du. O n xawa lemunu xaranŋunde ni ke yi. Bon, ke mankanto ŋo ko honundi moxo siri, wa soro de man ta xalisi jura ŋa, mais xalisi jura ke, o na illa su dengene, tonon terni kiteyi. Bon, ke ɲana hera nu ku ganto ma. Fare alayhi salatu wassalam, sahaba ne misikine ngeri kata tongo ke yi. Na xalisin kina, a na ro hori, a na gaga, ken na tono kita, ken na naburundelle kine, a na tongo, commerçant xo, ke ta yi mena, sage sikki du, xumbene an taxa da ɲage. Mais sere kebe ga ɲagene, sere kebe ga ɲagana, irigi waga xara na illa ɲagana, ken palle xara na illa ɲagana. Ken ŋure ni mene, ken ŋure ni o demandi moxonu ko a ma siro. O ga na me demandi moxonu ko sirondi, ken ga ɲana sababa, ɲage ŋa rogono, misikina xure tampintaxu ke, axa rogono na bogu ko hono noxondi. Bon, bannanun kara, naburugumu, o haju ŋa yere. Naburugumu nan xawa ko holle munde mana, i kumbenu gere ho kita, parce que naburugumaxu, ho kite, xalisi tuwaxu ɲana xay. I di kan tuwaxu kita, i ga kitina ho kita kundu. In xawa ken tuwaxu kinni ko holle munga, i na ko holle munde ma, an ga na mula na ho kita, an bakar ku killu an ke ya deberni, an ni, an pajun ke xalisu lana, an ro ke huhulana. In xawa kun conseil nun canxini. I do ko holle mun naxa. Xo ko honu ku tunga ɲana moxo be, i ga yere sigara ga kani. An ga na Yahudiyanu ko ho ŋere, an ga na Européenu ko ho ŋere, Américainu ko ho, hari Arabun ko ho. Nabur gumun liniya, i ga di tuwaxu ke be kita xarsi mure noxondi, i ga kinni lemunu ŋa, i ga ga ketinna, a kay kitte maxa, i ga ga ho kitana moxo be. N maxa xutun ke na xo ke ŋa de. An ken semme an ga na kun peranu kini, xo sere tana xa maxa ho kita ga, non. Ken ni ho a tallan kappanke ŋa, nan ken nabur ke tallan gobondina, a ga xeerin tallan kinna ŋa, a ga bereken talla lonan pinu, dangara na kani. N maxa xutun ke na xo kun paxilla suru de, o ni sanxoro ko holle mundo me naxa. Ko ho su ga yere sa su daga moxon kundo, o su an me de mana me segendi. Occidentaux nu ko fo ni ɲana kunde. Bo ku ga na titi, ɲimme bane gere kita ta nan xutun ke na xo n taxa conseil ken ko holle munga. Bo tampi n tabaga ken ko fo noxondi. Ke ɲa no gete hadamaren su hajun ŋa demande. Mais demande be ga maɲa, sere na maxa toxo demande kude. An ŋuyi muma i nan ken demana ta, non. Ken peti xeeriya. Silami nan ce gidinde ma irigi, a na ɲi waga ga na yere ɲimme ketin dure. Ke an demande posiren. Bon, jeregi, noxu yogo jeregin ta bandanu xa jeregi ŋa, ku be no ho ga nti maxa ya ga ke gere ho kita. Tinto ya na, a na a tirindi. Yogo ke ŋa na bara, yogo a dungene, a na haxilla surun kina ŋa, an xa ga ho, bakaru killo be, an ga ho kitana moxo be. Yogo ra balla me yogo dungene ya. An ta xo conférence xoro yogo, a geri xisa yogo ko nanti, i gedi magaza gumu su tirindi, golɲaŋana su tirindi nanti koni jagundana xore xa noxu ŋa, xa butikinu noxondi. Ho ho na ti ke yani, ho ho na ti ke yani. I ga ruguta ke ŋa i di tine ti kona ga, be su di kite ŋutu. Nanti, yotu ke yani, ke yani, ke yani. I di toxonun kini. Ken bire i ga ruguta ke ŋa, a ti kona ga di, koni jama ke di. An ge di, an ga giri, nan daga i tirindi, sababu be ga sigi, i ga daga kane i jagunde noxondi. Sere su mi kite ŋutu. Wala a wure ni mene ya. An ga mulla an daga kane, an tintono ku benu, an ga mulla na ho kita, ku benu gere ho kita, i na ndeme na haxillanu kina, an xa na ketina ho kita. Mais an ga na taxan batte ke, an ga ma kiɲa. An ta kun killu tudu, kun killu nta tuyini. Sekere soyete ho tana suntanu. Killu ɲa no ŋa, an ŋini wutu, a wa an kiɲana ho yogo. Har tuwaxun pay. O ni me demana, na me dema tuwaxu ke wa kitana moxo be. An ga na taxan batte, an ga ma daga tuwaxanu tirindi hinu ŋa. An tuwaxu ken ta yiruwene, an ta daga na kane. Donc, ke ɲa ni hadamaren su hajun, har jamanu, o hajun ɲa ni, jamane su ga daga duna di lenki. A ga daga kane. A su i da su dema, a su deme waxati yogo. Ken bire a ni menu ketina duwutu nan ci keti duyi. Me wo xa maxa toxo ti demande bane kude kude. I nan dema waxati ya. Ken bire, an ɲimme, an pajun taxa demande, an xarini sere tana dema. Bire nan xawa ɲana kunda. Ken ga na ɲa, o hinu ɲaxe ŋa kitene, kofonu ku wa daga na kane. Donc, o maxa saxamo ke ŋa, sere benu ga daga kane, tuwa, i ga tuwaxun kiti i ga daga tintiya, an xa na tuwaxun kita dun. Ken ga han tuwaxu ken ta daga na kane. Naburen xa ke moxo ni, ku benu ga naburun kita, o n tintiya. I na conseil nu kiniya, o ni tirindi, i na haxillanu kiniya, ken ŋo de men wa daga na kane. A me tuwana yogo do mu digame yogo kono xadi, conférence salle noxondi, a ti i di 50 dollar xalisi, i di bagandi, i ga kamu ke ti sere be haju ga na laraga. Bon, jama ke be su toxo taxuna, yogonu maxa sangana, yogonu maxa yaya gunu, yogonu hitana. Yogonu maxa piège ɲani, peut-être a hay hiyogo, a hiro no hiyogo a noxondi. Sara bane ya ma halle ken giri, nan tege nan daga na xalisi ke daga. A ta ɲa huna, o ta nan daga taxu. Hadamarencu toxo tini, i ga ne tu i daga. A ti wala. Parce que hadamaren me fa nan giriya, an nan daga holla xeyo ko konko. An ga na taxan batte ke di. An terni, tuwaxu ken terni, nabure ken terni, noye ken terni. Man nan giriya, an nan daga sababu nungutu, an na hinu sagata. O haju ŋa ke ŋa moxo sere. Bon, xalisi jura ke bane heti demande ŋa. An ga ma a kaman dema, xalisi ke a ga ɲana, gode ke a ga ɲana godo hilla moxo be, an ga ma dema ke ŋa an ta soro. O su ga, i go be kitaben xaranŋo ga tini Robert Kiyosaki, a ga tini i ke me bucine ge gollini banna xore be maxa, a ga yimme ga tini haba banna. Jonŋa ru ŋa me dunge na tugana, a butu ke ŋa, parce que a ti ga na tuga an pasa gene gollini xalisi ɲa da. An na golle xalisi na, a ɲonki na tampa ta ho kitana. Alors que xalisi ɲa xa gollini hadamaren men da. Hadamaren men ga na gotani xalisi ke a gollindini, a na ho kinan. Donc, o haju ŋa ke moxo siri. O haju ŋa ke moxo siri, o ko honu ku noxondi. Amma ngero mare mu benu ga baka debu ɲere, Tubanu do Kulukoro mara ke. An na ɲi banna xoro ɲani me ni re mu ŋara toxo siren do ŋa. Ke su i ga gotono ga xalisi ke muri killen tunu moxo be. I ga jagunde ke tunu moxo be. Comme ça, xumbene xa na kati nan cigi duyi. Donc, xalisi ke bane, kinne sere ŋa, ken bane heti demande ŋa. Demande de na gotoni na haxilla surun kine. Allah ga nu famundi, ya Rabbi. Haza, wassalamu alaikum.